Sì, sì, è vero, è vero. Dove andiamo stasera? Staremo in fila sulla pioggia. Oh, buongiorno, buongiorno. Good afternoon. So, do you speak English? Oh, sì, come Al Pacino. Okay, hi. I was passing by. Yes? And I saw that you can develop photographs only 10 minutes. Certo, of course, 10 minutes. Are you sure? 10 minutes would be a world record. It is our last technology, the new technology, miracolo, capisce? The miracle. But 10 minutes. 10 minutes, of course. Okay. Okay. You trust me? 10 minutes, ciao. No problema, 10 minutes. Je sors du bureau et Joe me dit réveillez demain. Memo, jesi krenuo, sine? Polako. Ne da, majka, neće, sine moj. Neće, dušo moja majka. Meni ovo izgori, Memo. Hajde, živ bio po tu vodu. Hajde, srećo. Hajde i hljeba ponesi, sad će tata doći. Ajojojojoj, da stavimo tanjire, da stavimo, nemoj pile moje, nemoj dušo moja draga. Memo, hajde, živ bio više, ja isto o vazduhu da govorim. Vidi, ljudi, ljudski, hajde, kupi. Dobro, sad ću. Neće, duša moja, neće, sine, ma ne da mama bebi svoju. Gdje ćeš to ti? Šta ima? Ma ništa, evo. A? Ostavi to. A pokazat ćeš mi. Hoću kad se vratiš. Isklopit i rasklopit sve. Nemoj. Ajde, čuvaj se, granate, danas gruhaju. Maco, mala, ma dođi ti meni. Hajde, sine, hajde, Memo, hajde, živ bio više. Čuvaj se, Memo. Oj, gdje si, Mišu, a gdje je video? Biće. Ma šta biće, platit ću, a veš mašina? Dobro, biće. A centrifuga? Aj, jebe mi ti. Dobar dan, kako ste? Dobar dan. Hoću kasnije. Šta je? Snajper! Pusti me. Mali, da bi došao stari s linije. Recimo da dođe kod Ahme.
Vidimo, brate, treba uvesti ove smjene ove. 48. Fino, kad dođeš kući. Dođeš kući. Ja nemam kad ni vodu ugrijati, a kamo li je potrošiti? Uzmi ti kažem. Ja ne više... Ostav pušku! Vidi, meme, gdje si bola? Šta radiš? Slušaj, sad će doći ovaj momak s hljebom. Evo ti cigara i uzmi nam jedan hljeb, hajde molim. Vidi, meme, trgovca, ajde memo, evo dvije, ostade meni jedna, ajde dobro. Ajde, uzmi jedan, nama dvoj, ajde. Šta ti šeta kaže? No što kaže, idu u logistiku, šta će reći? Šta se gre? Ajmo, narode, uspunite, počeli su da roku, ajde! Ostaviš je ti! Razdrad ti nešto! Ajmo narode, ajde, bit će roka, ajde! Ajde, sklonite se, rokaju, ajmo narode, počeli su! Gdje ste svi?